كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Тахана вай дуьйцур ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахарх лаьцна цхьа дакъа. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كانت حاضنتي من بني سعد بن بكر». ТӀаккха ша лелош, ша хьожуш, ша тӀелаьцна йолу зуда иза Бану СаӀд тайпанера яра иза. Вай дӀадаханчу дарсехь дийцира иза, Хьалимату СаӀдия. «فانطلقت أنا وابن لها في بهم لنا». Ткъа со а, цуьнан кӀант а, тхан жа дажош цига, жиммиш цхьа жа долу меттиг, уьш дажош, цаьрга хьожуш, тхойши дӀавахара. «ولم نأخذ معنا زادا», тхайшинца яа хӀума схьаэцна яцара тхойшинна. Ас элира: «ХӀай сан ваша, ахьа дӀа а ван вайшинна, даа хӀума диъчи нанера». ТӀаккха дӀавахара, и сан ваша дӀавахара, то есть шуран ваша ву иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и жа долчохь сецира. «فأقبل طيران أبيضان», кӀай шиъ олхазар тӀедеара шена. «كأنهما نسران». И шиъ олхазар аьрзу долуш санна. Цхьамма элира: «أهو هو, хӀара вуй иза, хӀара?» Вокхо элира: «ХӀаъ, хӀара ву», аьлла. «فأقبلا يبتدران». И шиъ тӀедирзира сихонца, тӀедогӀуш дара и шиъ суна. «فأخذاني فبطحاني إلى القفا». Хьаэцна, иштта аркъал охьавижира цаьршимма ша. «فشقا بطني». Шен гай датӀа а дина, «ثم استخرجا قلبي». Цул тӀаьхьа сан дог хьадаьккхира цаьршимма. «فشقاه». И сан дог декъира цаьршимма. «فأخرجا منه علقتين سوداوين». Ӏаьржа цхьа ши хӀума, цхьа ши дакъа, цхьа цӀий кусок санна Ӏаьржа, и ши хӀума хьаяьккхира иза даг чуьра. «قال أحدهما لصاحبه», цхьамма вукхунга элира цаьршиннах: «ائتني بماء ثلج». ТӀаккха ло цунна хи хьада аьлла. Лонах долу хи хьада аьлла. «فغسلا به جوفي». Эцу хица сан кийра цӀанбира цаьршимма. Цул тӀаьхьа элира: «Шана хи хьада», аьлла. Цунца сан дог цӀандира цаьршимма. ثم قال, цул тӀаьхьа элира: «ائتني بالسكينة فذراها في قلبي». Ас хьада ас-сакина, синтем, паргӀат схьа а ба, аьлла, и паргӀато, и синтем, и сакина сан даг тӀе баржийра. Баржош сан даг чу биллира иза. Цул тӀаьхьа цхьамма цаьршимма вукхунга элира: «حصه فحاصه». ДӀатега цунна иза, аьлла. ДӀатийгира цо сан хӀара кийра дӀатийгира. «وختم عليه بخاتم النبوة». ТӀаккха мухӀар таӀе, пайхамарийн мухӀар аьлла, и печать пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, туьйхира. Цул тӀаьхьа и шиъ дӀадахара со вита а витина. Ша чӀогӀа кхера валарх кхеравелира боху. Цул тӀаьхьа нана йолчу дӀавахара со, то есть сан кхун шуран нана йолчу. Ас цуьнга дийцира сайна гина долуш долу хӀума. ТӀаккха иза кхераелла, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хиларна кхераелла, иза хьекъална галваларна кхераеллера иза. Цо элира: «أعيذك بالله», АллахӀца ларвоккху ас хьо. Цул тӀаьхьа шен эмкал схьа а эцна, со цу тӀе а хаийна, ша суна тӀехьа а хиъна, сан нана йолчу кхаччалц дӀадахара шаьш. Цул тӀаьхьа цо элира, ша кхочушдине шен аманат а, шена тӀехь дерг а. Цул тӀаьхьа хилла долуш долу хӀума, суна тӀехӀоттийна долуш долу хӀума дӀадийцира цо. فلم يرعها ذلك. Цо дийцина долчу хӀумано сан нана кхера а ца елира. Цо элира: إني رأيت حين حملت به أنه خرج مني نور أضاءت منه قصور الشام. Баккъалла цунах доьзалхочух ша йолчу хенахь, то есть Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кийрахь волчу хенахь, цунах доьзалхочух ша йолчу хенахь, шен кийрара нур араделира, Шамехь йолуш йолу гӀишлош, цигахь йолу хӀусамаш сирла йоккхуш. ХӀара хьадис имам Ахьмада шен Муснадехь а, Хьакима Мустадрак олуш жайнехь а, имам ЗахӀабис шен сиратехь а дийцина иза, цуьнан иснад сахьихь ю аьлла. Ибн Исхьакъа шен сиратехь дийцина иза. ТӀаккха иштта Ибн Касирс Бидая ван Нихая олучу жайнехь а хьахийна хӀара хьадис. Ткъа Муслима дийцачу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Анаса боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе Жибрил деара, وهو يلعب مع الغلمان, кегий берашца иза ловзуш волчу хенахь. فأخذه فصرعه, хьаэцна цо охьавиллира иза Жибрило. فشق عن قلبه, цуьнан дог дӀа хьадаьккхира, кийра батӀа а бина. فاستخرج منه علقة, цу дага чуьра цхьа дакъа, цхьа жирган дакъа схьа а даьккхина. فقال, цо элира: هذا حظ الشيطان منك. ХӀара шайтӀана дакъа ду хьоьгахь долу, аьлла. Иза хӀора адаманна шайтӀано дага туьйсуш долчу хӀуманах иштта цхьа хӀума хьа а даьккхина. ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم. Цул тӀаьхьа дашо тас чохь дилира и дог Замзам хица. ثم لأمه. Цул тӀаьхьа и меттиг дӀатийгира. И меттиг дӀа а тега вовшах а тоьхна, или и дог вовшах а тоьхна, дӀадаьккхина долу. ثم أعاده في مكانه. Цул тӀаьхьа и дог шен метта хьадиллира. وجاء الغلمان يسعون إلى أمه. Цул тӀаьхьа бераша и хӀума шайна гина кхераделла, нана йолчу юхабирзира уьш. Цара элира: إن محمدا قد قتل. Мухьаммад вийна, вийна иза, бохуш. فاستقبلوه وهو منتقع اللون. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедахча, бос хийцабелла вара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Анаса боху: وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀатегна меттиг, цуьнан асар, цуьнан след гора шена. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха и АллахӀ Дала цуьнан кийра батӀа а бина. Иза кийрара дог хьа а даьккхина. Цу чуьра и Ӏаьржал дӀа а яьккхина. ШайтӀан дакъанах хӀора адаман хуьлуш долу, иза Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаьккхира. Цуьнан хьикмат хӀун ду? Ибн Хьаджаро боху, цуьнан хьикмат хӀун ду, жима волуш Пайхамар и дарра, цунна и хӀума хилийтарна: نزع العلقة السوداء التي من حظ الشيطان من كل بشر. ХӀора адамаца а шайтӀан дакъанах долуш долу, цуьнан кийрахь долуш долу цхьа хӀума, и Ӏаьржалла Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кийрара дӀаяьккхира иза. ТӀаккха и дӀаяккхар АллахӀ Дала цунна дина дика ду иза. Кхечу адамал АллахӀ Дала сов воккхуш, хьацӀанвина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и дӀадаккхарца Пайхамар кхиъна, жима волуш дуьйниг дӀа цунна хьалкхиар кхечарах тера ца хилла. Уггар тоьлла долуш долу хьолашах хьалкхийна ву иза. И шайтӀан дакъа, хӀора адам вайца хӀорангахь долуш долу и дӀадаккхарца Пайхамар хьалкхиар шайтӀа цунах гена долуш. АллахӀ Дала цу шайтӀанах иза ларвеш. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала и ларвеш, цу шайтӀанах жима волуш дуьйниг, цунна кийра хьацӀанбина, цунна дог хьацӀандина. ШайтӀан цунна тӀехь урхалла хир доцуш. Иштта АллахӀ Дала ларвина шен элча, Ӏалайхи афдалу ссалати ва атамму таслим, жима волуш дуьйниг дӀа. ХӀунда аьлча тӀеӀиттал дезаш, ган дезаш, тӀейогӀуш йолчу ханна даккхий хӀуманаш ду цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхидолчу адамах иза тера ца хилийта, шен кхиарехь а, тӀаккха шен леларехь а. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и кийра цунна беккъа, и дог цунна схьадаьккхина хан, цунна мел хан хилла аьлча. Цигахь дуьххьара цунна и кийра батӀочу хенахь, цунна дог схьадоккхучу хенахь, Цхьаболчара 2 шо хилла бах цунна. ТӀаккха Хьалимато 2 шо кхаьчна вацара иза аьлла, иштта дийцина ду. Цхьаболчара цунна 4 шо хилла бах цу хенахь. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 2 шо я 4 шо хилла цу хенахь. Иза дуьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кийра схьабаьстина, дог хьацӀандина хан ю иза. ШолгӀа а хилла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта долу хьал, амма и уже пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воккха а хилла, пайхамар волчу хенахь хилла ду иза. ТӀаккха Бухарис, Муслимс дийцина, пайхамар бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «فرج سقف بيتي وأنا بمكة». ТӀаккха сан хӀусаман тхов дӀа а айбира со Маккахь волуш. «فنزل جبريل عليه السلام». Жибрил ваха доьссира. «ففرج صدري». ТӀаккха шен дог, кийра баьстина дог схьаийцира. «ثم غسله من ماء زمزم». Цул тӀаьхьа Замзам хица дилира и дог. «ثم جاء بطست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا». Цул тӀаьхьа дашо иза пхьегӀа схьаеара, хьикматах а, мудрость, ийманах юьзна йолуш и пхьегӀа. «فأفرغها في صدري». Цул тӀаьхьа и пхьегӀа сан даг чу йоьттира. Цу чохь долуш долу хӀума. «ثم أطبق». Цул тӀаьхьа дӀакхевлира иза. «ثم أخذ بيدي». Цул тӀаьхьа сан куьг лаьцна, «فعرج بي إلى السماء». Цул тӀаьхьа соьца стигала хьаладайлира Жибрил, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха иза Исра вал МиӀраж, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалавоккхуш волу хенаш ю уьш. Эццехь и даран хьикмат хӀун ду? ХӀунда аьлча АллахӀаца, Ӏазза ва Джалла, къамел дарна тӀевоьдуш ву иза. Стигалнашкахь дукха хӀуманаш гур ду цунна. Цундела цуьнан дог эцу хӀуманна кечдеш хилла. ХӀунда аьлча вуьшта дог ницкъ кхочур болуш хӀуманаш дац иза, адамийн и хӀуманаш ган а, тӀаккха АллахӀ Делаца къамел дан а, и дог кечдина ца хилча эцу хӀуманна. Цундела АллахӀ Дала иштта кечдина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дог. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кийра батӀа бина, и дог цунна цӀандар шозза хилла цунна дахарехь. Жима волуш хилла, тӀаккха Исра вал МиӀраж йолчу буьйсанна а хилла. Кхин а хьахийна ду, кхин шозза хилла, то есть доьазза хилла хьахийна ду, делахь кхин деана долуш долу шиъ, и шиъ гӀийла ду, тӀаккха мел сецдерг иза вай хьахийна дерг ду тахана. Ткъа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хатам, цуьнан и печать, и пайхамар ву аьлла, иза цхьа жижиг дакъа хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан и белш тӀехь, аьрру белш тӀе, и аьрру белш йолчу агӀора тӀедаьлла жимма цу тӀехула месаш йолуш. ТӀаккха цуьнан барам и мел доккха хилла, мел йоккха хилла аьлча и печать, قدر بيضة الحمامة. Иза хӀара кхокхан хӀоъ санна, оццул барамехь хилла иза. ТӀаккха и печать цуьнан, именно пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накха дӀасабекъна, цуьнан и дог цӀандинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьан гучуяьлла ю иза, чӀогӀа долу дашан тӀе доьхча. ТӀаккха и аьрру агӀор, белш йолчу агӀор хилла иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Ӏелам нах бах: «والسر في وضع الخاتم عند كتفه الأيسر». Аьрру агӀор и пайхамар ву аьлла, и пайхамаран печать цуьнан дегӀа тӀехь хилар, аьрру белш тӀехь, цуьнан хьикмат хӀун ду хьуна аьлча, «أن القلب في تلك الجهة». ХӀунда аьлча дог аьрру агӀор ду. «ولأنه عليه الصلاة والسلام معصوم من وسوسة الشيطان». Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайтӀан васвасатах ларвина ву иза. «وذلك الموضع يدخل منه الشيطان». А именно и меттиг бах хӀинца, и левый белш йолу меттиг, цигахь чудолу шайтӀа. Цундела АллахӀ Дала цуьнан некъ дӀакъовлуш санна, эцу метта мухӀар таӀийна. То есть элчанна иза печать пророка, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Джабир ибн Самурас бах: «رأيت خاتما في ظهر رسول الله عليه الصلاة والسلام كأنه بيضة حمام». Суна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ тӀехь гира и печать, и хатам, иза кхокхе хӀоъ санна. То есть оццул барамехь яра и печать. Иштта жимма цу тӀехь эцу печать пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дегӀа тӀехь хьакъаьш хилла иза, жимма хьасевсина эр ду вай, иштта хилла и печать. ХӀоан, хӀокху кхокхан хӀоан барамехь йолуш. ТӀаккха жимма цу тӀехь чо болуш а хилла иза аьлла а деана цхьайолу риваяташкахь. ТӀаккха иза хьалха дӀадахана долу жайнашкахь, Таврат чохь, Инжил чохь хьахийна хилла и печать. Шен долу сифаташца и тӀаьхьаьжча адам девзар ду, и пайхамар вевзар волуш. Цундела хийла, хӀинца дийцарш тӀехь схьа а догӀур ду вайн Салманул Фариси, кхидӀа берш а, хьажа гӀерташ, и печать ган гӀерташ, баккъал и пайхамар ву техьа, вац техьа. И Ӏаламат лохуш хилла царна массара. СубхьаналлахӀ. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца и жима волуш цунна и кийра дӀабаьккхина, дӀасабекъна, цунна дог цӀандинчул тӀаьхьа Хьалимато пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьаъ хиларна кхераелла, Амина йолчу схьавалийра иза, вай лакхахь ма-дийццара. ТӀаккха Амина, элчан нана, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 6 шо кхаьччул тӀаьхьа елира иза, кхелхира иза цунна нана Амина бинт Вахб, Абва олуш йолчу меттехь. Иза Макка яхана, Маккара схьайогӀуш йолуш елира иза. Мединатий Маккий юккъехь йолуш йолу меттиг ю иза, цигахь елира иза. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, 6 шо долчу хенахь. Да а воцуш, нана а йоцуш, висира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хало, жима волуш дуьйниг халонаш гина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и халонаш АллахӀ Дала пайхамар вина ваийтинчул тӀаьхьа дӀакхехьаелла-кх цуьнга. АллахӀ кечвеш ву иза доккхачу хӀуманна. Доккхачу хӀуманна кечвеш ву иза, хӀора Ӏалам хуьйцур долуш. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, и бобер бохуш долу хӀума пайхамар шена тӀехь Ӏевшина ву иза. И бобер хилар бохуш дерг, и муха ду хаьа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цо аьлла-кх, бобер лелийнарг, цунна Ӏуьналла деш, цуьнга хьожуш, ша а ялсаманехь иштта хир ву аьлла шен ши пӀелг гайтина-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ненан каш тӀе воьдуш хиллера иза. Имам Муслимс дийцина, Абу ХӀурайрато баха: «زار النبي قبر أمه فبكى». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ненан каш тӀе вахара иза, вилхира иза. «وأبكى من حوله». Цу гондахь берш белхийра цо. И воьлхучу хенахь гондахь берш билхира. Цул тӀаьхьа элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «استأذنت ربي أن أستغفر لأمي فلم يأذن لي». Деле пурба даьккхира аса сайн нанна гечдар деха. Пурба ца делира цо. «واستأذنته أن أزور قبرها فأذن لي». Ас пурба даьккхира, каш тӀе ван магий суна аьлла. АллахӀ Дала пурба делира каш тӀе ван. Цу Аминати каш тӀе ван АллахӀ Дала пурба делира. Цул тӀаьхьа нана а, да а воцуш висича Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дедас, Ӏабдул-МутӀалибо, шена тӀелецира и лелавар. И лелавар, цуьнга хьажар. Ӏабдул-МутӀалиб, элчан деда, иза чӀогӀа дукха везара цунна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀогӀа цунах къа хетара цунна. Шен берашах ца хетара цунна оццул къа. Шена даим герга вуьгура цо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша висича, води и волчу чу воьдура иза. Шеца дӀавижа вора цо. Я хӀума а ца юура цо, цуьнан дедас, хьавало суна сан кӀант аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавалийчий бен. Я хӀума ца юура Ӏабдул-МутӀалибо. Ӏабдул-МутӀалиб, цуьнан болу безам пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа хилла иза, гойту хӀокхо, Ӏабдул-МутӀалиб, цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкалш схьаяккха ваьлла вахийтина хилла иза. Амма муьлххачу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума де аьлла вахийча Ӏабдул-МутӀалибо, и хӀума кхочушдора пайхамар чӀогӀа дика. Делахь хӀара эмкалш схьаяккха ваьлла вахийча жима волуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо жима хилла иза, хьевелла-кх схьаван. Сагатта волавелла Ӏабдул-МутӀалиб, хилларг хӀун ду ца хууш. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьавеара, иза схьа ма веанехьа, къевлина марвеллера Ӏабдул-МутӀалибо. Цо элира: «يا بني، لقد جزعت عليك جزعا لم أجزعه على شيء قط». ХӀай сан жима кӀант, ма чӀогӀа хьуна цхьа хӀума хиларна кхеравелира ша. Цкъа а иштта хӀуманна кхеравелла воцуш волу. «والله لا أبعثك في حاجة أبدا، ولا تفارقني بعد هذا أبدا». Валлахи, кхин цхьанна цхьа хӀума кхочушде аьлла, ас вохуьйтур ма вац хьо. Кхин цкъа а сох дӀакъаьстар ма вац хьо. Марвеллера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдул-МутӀалиб. Цо гойту вайна мел чӀогӀа везаш хилла цунна шен кӀентан кӀант. АллахӀ Дала бина-кх цунна даг чохь и безам, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьналла дойтуш. И гондахь мел болуш болу нах АллахӀ Дала пайхамаран Ӏуьналле хьежош бу-кх уьш. Халонаш тӀе а Ӏитталуьйтуш, и халонаш цунна атта а еш. Да а вацара, нана а яцара аьлла, дӀатесна ца Ӏийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дедас гӀо дар ахь боху, шен берашал чӀогӀа дукха везаш хилла цунна иза. Шен кӀентан кӀант. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдул-МутӀалиби матта тӀе ваха хууш хилла иза. Ткъа цунна матта тӀе ваха хууш, кхин цхьа а цунна даккхий бераша тӀехьа хӀума юучу хенахь улле доьлхуш ца хилла. Ша берш гондахь ваха хууш хилла. Ӏабдул-МутӀалиб шен ваха хууш волчу метте и ваха хиъча, цхьа адам герга ца доьдура. Цуьнга болчу лераман и вазвеш. Я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жима кхуьуш, хьалакхуьуш жима вара иза. Ткъа иза ваха хуара, Ӏабдул-МутӀалиб волчу веди. Амма вохур вацара оццул шена дукха везаш волу шен деда, оццул дедина дукха везаш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха пайхамар ден вежарий и сацо гӀертара иштта цунна тӀе воьдучу хенахь. Ӏабдул-МутӀалиба олура: «دعوا، دعوا ابني يجلس». Вита сан кӀант ваха хьаьта олий. Цо олура: «فوالله إن له لشأنا». Валлахи, цхьа болх хир ма бу цунна олий. Цхьа доккха хӀума хир ма ду цунна олий. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь, цунна лелар, цунна амал, цунна тӀеӀиттуш долу хӀуманаш, цуьнца Ӏабдул-МутӀалибана хаьара, цхьана доккхачу хӀуманна ву иза, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم يجلسه معه على الفراش. Цул тӀаьхьа шеца шен метте ваха а вора иза, Ӏабдул-МутӀалибо. ويمسح ظهره بيده. Шен куьйгаца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан букъа тӀе куьг хьокхуш, ваха а вора цо жима волчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ويسره ما يراه يصنع. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош долу хӀуманаш цунах самукъадолура цунна. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 8 шо кхаьччул тӀаьхьа дуьнен чуьра дӀавелира цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб. СубхьаналлахӀ. Иштта АллахӀ Дала жима волуш дуьйна зуьйш хьавогӀуш ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь а, цхьаъ дӀаваьлча, вукхунга Ӏуьналла дойтуш, АллахӀ Дала хьалакхиош ву иза. 8 шо кхаьччул тӀаьхьа дӀавелира Ӏабдул-МутӀалиб. Ӏабдул-МутӀалиба ша кхелхачу хенахь, цунна и дӀакхелхачу хенахь, дика воккха хан хилла иза, воккха стаг хилла Ӏабдул-МутӀалиб. Пайхамар 8 шо байца хилла цу хенахь. Ӏабдул-МутӀалибо шен кӀант Абу ТӀалибе весет дина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Ӏуналла делахь, иза ларвелахь, цуьнга хьажалахь аьлла. Абу ТӀалибе дина цо и весет, кхиболу шен кӀанте Ӏадда битина, хӀунда аьлча Пайхамар да, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да Ӏабдуллахьи Абу ТӀалибби цхьана ненан ши кӀант ву и ши. Да а, нана а цхьаъ ду цаьршинна. Цундела весет дина цо Абу ТӀалибе, Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуналла де, цуьнга хьажа аьлла. Ибн СаӀдо дийцина шен «Табакъат» аьлла долчу жайни чохь гӀийла зӀенца Ибн Ӏаббасера. Ӏабдул-МутӀалиб веллачу хенахь, и веллачу хенахь Абу ТӀалибо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шен Ӏуналле кӀел лецира иза. Абу ТӀалиби даьхни кӀезиг дара цуьнан чӀогӀа, къе вара иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, инзаре чӀогӀа дукха везара цунна. Шен бер ца дезара цунна, элча санна дукха. И шена уллехь ца хилчий бен дӀа а ца вуьжура иза. И араваьлча цуьнца араволура иза. Цунна яа хӀума яларца къаставора цо, кхиболчарна ца елчий, цунна яа хӀума луш. وكان إذا أكل عيال أبي طالب جميعا أو فرادى لم يشبعوا. Абу ТӀалиб доьзал, цара массара яа хӀума йиъча, я шаьш хӀума йиъча, буза ца бузура уьш. وإذا أكل معهم رسول الله شبعوا. Амма Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца вахийна а волуш хӀума йиъча, ша верг бузура уьш. سبحان الله. فكان إذا أراد أن يغذيهم قال. ТӀаккха царна яа хӀума яла лиъча, Абу ТӀалибо олура. ТӀаккха шен кӀант хьавалаваллалц хӀума юур яц цо. Цул тӀаьхьа Элча хьавалавора, Ӏалайхиссалату вассалам, цо юора, цул тӀаьхьа цуьнца юора цара. Оццул лерам беш хилла Абу ТӀалиб. Вайна схьадогӀур ду шортта тӀаьхьадогӀучохь Абу ТӀалиб мел халонашкахь Элчанца дӀа а хӀоьттина чекхваьлла иза. Керста а волуш, мел чӀогӀа гӀо дина цо. Иштта АллахӀ Дала хӀокху динна муьтӀахь воккху цхьаволу керстаг. Цхьаболу керста нахера гӀо хуьлу хӀокху динна. АллахӀ Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь а вина. Цу пайхамаре боккха безам бина цу Абу ТӀалибан даг чохь. Пайхамар кхиавайтира-кх цуьнга. И кхиъначул тӀаьхьа цунна улле дӀа а хӀоьттина, и ларвеш чекхвелира-кх иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Шам-махка а вахана иза шен девешица. То есть пайхамар, Ӏалайхиссалату, жима волуш дуьйниг тайп-тайпана хӀуманаш тӀехӀитталуш, халонаш гина цунна, иштта дуьне гина а ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболу нах шайн Маккара арабовлуш боцуш болу, пайхамар Шам-махка а тӀаьхьавахана жима волуш дуьйна, жима а волуш. Ткъа и Шам-махка вахачу хенахь, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, Къурайшах кхин а баккхий нах бара, лераме нах бара уьш. Уьш цхьаьна Шам-махка бехара. ХӀорш хьагинчу хенахь, хӀорш герга баьхкинчу хенахь, цхьа рохиб вара цигахь, цхьа Ӏибадат деш, шеца Ӏибадат деш, шен чу ваьлла, цхьа рохиб вара, Бахьира аьлла цӀе йолуш. ХӀорш вахь биссина цига шайн герга баьхкичи, эцу рохиба цкъа а кхарна дуьхьал ара волуш хилла воцуш волу, кхаьрга хьахьош хилла воцуш волу, хӀорш шайн парталаш дӀасайостуш, шайн хӀуманаш дӀасайостуш Ӏаш болуш, царна юккъехула ван а веана, хьа а веана, элчан куьйга хьа а лаьцна элира боху цо: «ХӀара ву-кх Ӏаламийн эла хир верг. Ӏаламаш кхийна волчу Делан элча хир верг ву-кх хӀара. АллахӀ Дала Ӏаламашна къинхетам беш ваийтар ву иза». Ткъа Къурайшах болчу наха элира: «Хьуна мичара хаьа иштта, иштта?» аьлла. Цо элира: «Шу эцу ломма тӀехула болу некъаца хьан гучудевллачул тӀаьхьа, герга даьхкинчул тӀаьхьа, цхьа а дитта а тӀулг ма дацара, элчан сужудан доьжжий бен», аьлла. То есть цунна лерам беш. Цара сужуд ма ца до, элчанний бен, аьлла, пайхамаршний бен. Баккъалла а шена вевза иза, пайхамараллин мухӀарца. То есть и пророк печать, и пророческая печать цуьнца вевзаш иза. Цунна аьрру белш тӀехь йолуш йолу Ӏаьржа санна аьлла. Цул тӀаьхьа царна яа хӀума а елла. Иштта хьошалла дира рахӀибо, Бахьира бохуш волу. Иштта цо чӀогӀа дехар дира Абу ТӀалибе. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ӀиндагӀ латтош хиллера мархаш цу хенахь. Цо чӀогӀа дехар дира Абу ТӀалибе, хӀара кӀант эций юхаверза дӀавохьара хьо аьлла. Нагахь санна римлянашна дӀахаахь, цара вуьйр ву иза аьлла. ХӀунда аьлча пайхамар ван везий хууш хилла массарна а. Массо а эцу хӀумане хьоьжуш бу шайн жайнашкахь. ТӀаккха и сифаташ пайхамарехь долуш долу цунна дӀагичи, цара верна кхеравелла, юхаверзахьара хьо цуьнца аьлла, дехар динера цо цаьрга. Ткъа Абу ТӀалибо юхаверзира шеца Макка. ТӀаккха хӀара хьадисаш, хӀара дийцарш цхьадерш шегахь гӀелалла йолуш ю. Делахь а баккхий Ӏелам нах, имам Ахьмад цара сираташкахь, тӀаккха иштта меттехь могуьйтуш хилла иза. ТӀаккха хӀунда аьлча кхин а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан зама дӀа а ялале, герга болчу Ӏелам наха, и дӀа а ялале аьлча, дӀаяьллачул тӀаьхьа, сахьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, табиӀинаш, царел тӀаьхьа болу Ӏелам нах, и герга йолу хан ю иза пайхамаран, эцу хенахь а дуьйцуш хилла и дийцарш, тӀаккха инкарло яр доцуш. ТӀаккха тахана цхьаболуш болу наха еш йолу инкарлонаш ца хилла цу хенахь болу баккхий Ӏелам нахана юккъахь. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен жималлехь ша къона волчу хенахь жа дажош хилла иза. Жа дажош хилла иза, тӀаккха вай ма-аллара Абу ТӀалиба, иза даьхни доцуш вара иза, къен стаг вара Абу ТӀалиба, доза цхьа даьхни долуш вацара иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйга ризкъ доккхуш, тӀаккха къахьоьгуш хилла цо иза жима волчу хенахь, жа дажа а деш. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь дийна хӀара хьадис: «ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم». АллахӀ Дала цхьа а элча ваийтина ма вац, и жа дажош хилла бен. فقال أصحابه, пайхамаран асхьабаша элира: «وأنت, хьо а хилла хьай Делан элча жа дажош?» Пайхамара элира: «نعم, хӀаъ, со а вара-кх жа дажош. كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة». Ша ахӀлу Маккатан дажош дара иза, Маккахь болчу наха, церан жа дара ша дажош дерг. Церан уьстагӀий дара ша дажош дерг. Цара шена цхьацца луш долчу даьхнина. Ша дажадора, цунна дуьхьал цара шена къараритӀ аьлча, дирхӀамах, динарашах долуш долу ахча ду иза. И ахча лора шена цунах. Иштта Адабул Муфрад олу жайни чохь Бухарис а, ТӀаялиси, цо а дийцина, Ӏабдат ибн Хьазн цо элира, элчано элира аьлла: «بعث موسى وهو راعي غنم». АллахӀ Дала Муса-пайхамар ваийтина иза, жа Ӏу волуш, иза жа дажош волуш. То есть Муса жа дажийна ву. «وبعث داود وهو راعي غنم». Иштта АллахӀ Дала Дауд ваийтина пайхамар вина. Иза жа Ӏу хилла. «وبعثت أنا», ша а ваийтина АллахӀ Дала пайхамар вина. «وأنا أرعى غنما لأهلي بأجياد». Ша жа дажадора шен охӀлан. То есть Абу ТӀалиб церан жа а дажош хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и жа дажош хилла цо шена а даьхни доккхуш, шена куьйга кӀелахь берш а, Абу ТӀалибан гӀо деш а. Аджияд олучу меттехь дажош хилла цо иза. ТӀаккха хӀинца и жа дажорах цунах хьикмат ма ду, пайхамар хӀора цуьнан жималлехь дуьнен чу валар, цуьнан кхалхал, дӀакхалхал цуьнан мел долуш долу хӀумангахь цхьацца хьикматаш ду вайн, цхьацца пайданаш бу вайн. Цу хьикматашах ду-кх и пайхамар хилале хьалха и жа дажорах дуьххьарниг. ХӀуманна Ӏуьналла дан Ӏамар. ХӀуманна Ӏуьналла дан Ӏамар. Нагахь санна, масалан, жайна Ӏуьналла деш волу стаг, цу жайне хьожуш волу стаг, адамийн тӀех чӀогӀа Ӏуьналла дийр ду цо. Кхетам боцуша, тӀаккха долуш долу хьайбан Ӏуьналла деш волчу стага чохь кхетам болуш, хьадуьйцу кхеташ волуш волчу стаге, адами, цуьнан Ӏуьналла тӀех чӀогӀа дийр ду цо. И цхьаъ пайда бу цунах, хьикмат ду. ШолгӀа дерг адами къинхетам хуьлу жа дажош волчу стеган. Къинхетам хуьлу цунах. ХӀунда аьлча и жан хало хилча, тӀаккха царна цхьана уьстагӀанца хӀума тӀеӀоттаелча, къа хуьлу, къа хета цунах. Цунна цхьа дарба дан гӀерташ, ког лазийча, и таба гӀерташ, дӀабоьхкуш, цунна когех хӀума дӀайоккхуш. ТӀаккха иштта собар Ӏемина стагана собаре хуьлу иза. ХӀунда аьлча жа дажо атта ма дац, у олий дӀасадаьржа и жа. Юха и жа вовшах тоха деза. Цхьана метте дуьгуш, вукху метте дуьгуш дажо деза. ДӀасадаьржачу хенахь хьан гена дӀадоьлхучун юхадерзо деза. ТӀаккха и лачкъо веачух лардан деза. Юкъ иккхина борз елахь, цунах лардан деза. ТӀаккха хӀора уьстагӀ тайп-тайпана хуьлу, цхьаболу уьстагӀий шен цӀе ма-ярра уьстагӀ хуьлу. ТӀаккха чӀогӀа харц амал йолуш хуьлу. ТӀаккха хӀоранца а шен-шен хьажа везаш хуьлу, царна юкъахь гӀийланиг хуьлу, царна юкъахь цомгуш берг хуьлу, бӀагӀар берг хуьлу, астагӀа берг хуьлу. ХӀоранга а хьожу-кх. Иштта цу хӀуманах собар Ӏема цу стагана. И халонаш тӀеӀиттаелча собаре хуьлу иза. ТӀаккха иза гӀо хуьлу адамийн собар, адамера хуьлуш йолу халонаш тӀехь собаре чекхвала. Царна юкъахь тӀаккха сиханиг хуьлу адамашна юкъахь, вайна юкъахь. Царна юкъахь ца кхеташ верг хуьлу. Царна юкъахь шоганиг хуьлу. Массо а хӀуманна тӀехь собар оьшу-кх. Вот АллахӀ Дала и пайхамар валле, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьшта адам долчу хенахь а, адам пайхамар хиллачул тӀаьхьа хилла иза, бохург ду, иза пайхамар валле хьалха, кхиболу нах санна и адам долчу хенахь, пайхамар волчу. Цу хенахь АллахӀ кечвеш ву иза. Массо а хӀуманна кечвеш ву иза АллахӀ Дала. Цундела и хӀума эцу меттехь собаре чекхвалуш верг, кхин а тӀехуьлуш йолу халонашна атта чекхвалур ву иза. Иштта цунах хьикмат ду, ша шен куьйга доккхуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша къа а хьоьгуш, даккха а доккхуш, гӀо деш хилла цо Абу ТӀалибан. ГӀо деш а хилла цо, ша къа хьоьгуш хилла цо. Цундела тахана стаг хила везаш вац, ша верг шена должен ву аьлла. Айхьа къахьега деза, хьега лучу барамехь. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма аьлла: «ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده». Адамо даа хӀуманах цхьа а хӀума диъна ма дац тӀех гӀоле долуш, шен куьйга даьккхина дерг бен. Шен куьйга болх бина даьккхина дерг. Цул гӀоле ахь дуур дерг цхьа а хӀума дац. وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. Баккъалла а, АллахӀ Делан элча Дауд, цо шен куьйга даьккхинарг бен ца дуура цо. Кхиболу пайхамарш а изза хилла, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам. Иза а болх бина цо масийтта шарахь, ШуӀайб бохуш волчу цхьана стагана. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жа дажош хилла. Цунах йохк-эцар лелош хилла, тӀаьхьа схьадогӀур ма-хиллара. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дауд пайхамар а боху, цо шен куьйга къахьегна даьккхинарг бен хӀума ца юура цо. ХӀинца кхиболу пайхамаршна юкъахь Дауд къастор бахьана хӀун ду? ХӀунда аьлча Дауд, Ӏалайхиссалам, иза халифа хилла иза, паччахь хилла иза, хӀетте а шен куьйга къахьоьгуш даьккхинарг бен дууш ца хилла цо. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу-кх, шен куьйга даьккхина дууш долу хӀума, иза тӀех дика хилар, иза деза хилар а, иза гӀоле хилар а, тӀаккха иштта адам мел дарже кхачарх ша къахьоьгуш даккхар дууш дерг иза ду цунна уггар гӀоле дерг. Амма нехан цо дууш дерг, нехан хьакъ доцуш дууш долу хӀума, жима шен кара хӀума ма диънехь, тахана дукха болчу наха ма-дарра, цунна ма шеко яц, къематдийнахь юха бале дер ду иза. Дуьнен чохь беркат хир дац цунна иза, къематдийнахь цунах таӀзар хир ду цунна. Нехан хьакъаш цо дӀаделла мел доцу, наха къематдийнахь схьаоьцур ду цуьнга. Ткъа Дауд, Ӏалайхиссалам, пайхамар волуш, ша паччахь волуш, воллушехьа, шен куьйга даьккхинарг бен дууш ца хилла цо. فبهداهم اقتده, церан нийсонан тӀехь ваза хьо. ТӀаккха иштта оцу хьадисехь дукха стага шен куьйга доккхуш долу хӀума къа а хьоьгуш, болх беш цо и даккхар, АллахӀна тӀе болх биллар цунна дуьхьал догӀуш хӀума дац иза. Таваккул, АллахӀна тӀе болх биллар хӀун ду? Хьан дог АллахӀна тӀе тевжина а долуш, хьан куьйгаш бахьанаш деш хилар ду. Таваккул бохуш дерг хӀун ду? Иза мало яр ду. Таваккул ю, таваккул ду, таваккул мало яр ду. ТӀаккха иштта оцу хьадисехь цхьа хӀума шен далилца хьахадар, иза дагна цхьа паргӀато хуьлуш ду иза. То есть Дауд хьахийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйга даьккхинарг дора цо. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀамехь дакъа лаьцна цо даже. ТӀамехь а дакъа лаьцна цо, ша пайхамар вина АллахӀ ваийтале хьалха. 15 шо я 20 шо хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьарбул Фиджар олуш цхьа тӀом хилла, Къурайшай, тӀаккха Бану, аьлча Къайс бохуш долу, цу Къайса а, цу Къайсаца бертахь долу тайпанаш а, царна юккъахь. Къурайши тайпанай а, цу Къайсний а юккъахь тӀом хилла. ТӀаккха эцу тӀаман юккъахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъа лаьцна цо. И дакъа лацар муха хилла цунна? И кхуссуш долу секхахь стрелаш, уьш кечдеш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Стрелаш кечдеш, шен девежаршка дӀалуш хилла цо цу хенахь. 15 шо хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хенахь. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьилфул Фудул барт буй, дикан барт эр ду-кх вай. И барт барехьа, цигахьа а хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀамехь хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кечам беш шен девежаршна гӀо деш, кхана жимурш дуьйна 15 шо, я цхьаболу Ӏеламнаха 20 шо. Жимурш дуьйниг, я къона волуш дуьйниг. Цу хӀуманна хӀо кечвеш ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаьхьа хир долуш дуккха а тӀемаш ма ду, цунна дахарехь тӀаьхьахӀиттал дезаш. ХӀора тӀом хӀара тарихехь уггар коьрта хӀума а долуш. Коьрта хийцамаш хир болуш хӀора тӀаман тӀехь, вайна цунах хийла хьаэца пайданаш хир болуш тӀемаш ма ду тӀаьхьахӀиттал дезаш. Цундела АллахӀ Дала кечвеш ву иза. Иштта барт барехь а, и дикаллин барт аьлла. Эцу барт барехь дакъа лаьцна ву, Хьилфул Фудул олу цунах, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза, и бахьана хӀун ду хьуна аьлла, и барт барра. Цхьа стаг хилла Зубайд, Йеменехь ю иза меттиг, цигара веана, Макка хьавеана хилла иза. Шен йохк-эцар яхьаш хьавеана иза. Ткъа Ал-Ӏас ибн Ваил бохуш цхьа стаг ву, иза Йеменера веачуьнгара, цуьнгара хӀума эца а эцна, цуьнгара товар а эцна, цунна хьакъ дӀа ца делла-кх цо, лур дац ша хьуна. Ткъа эцу Йеменера веана волуш волу, и Зубайд аьлла йолчу меттера веана волуш волу стага шен накъостий, тӀаккха Маккахь болуш болу шен союзникаш эр ду-кх вай, оьрсийн маттахь аьлча. Уьш хьакхайкхина-кх: Ӏабдуддар, Махзум, Джумахь, Сахм, тӀаккха Ӏади ибн КаӀб, уьш хьакхайкхина цу Ӏас бин Ваилан дуьхьал. Цунна гӀо дахьара шена, шен хьакъ цуьнга хьадалийтахьара. Шен товар хьаэцна, хӀумма хьалуш ма вац яра. ТӀаккха цара хӀун дина хьуна аьлча, и Ӏас бин Ваил и вуй хиъча, шайн цигахь Маккахь волуш волу местный стаг эр ду-кх вай. Иза вуй хиъча, цунна эццехь шайн союзник Ӏадвитина-кх цара, и тӀевеана волуш волу стаг. Цунна гӀо ца дина цара, човхийна цара иза, валла ма елахь гӀо. ТӀаккха цул тӀаьхьа эцу стагана и церан харцо гинчул тӀаьхьа, Абу Къубайс олуш болчу ловма тӀе хьала а ваьлла, мохь туьйхира цо, КаӀба тӀехь гулбелла нах а болуша, шен цхьацца байташ элира цо: «Алу Фихр, тӀаккха зулам шена хилла волчу стагера, тӀаккха шен махкана, шен нахана юккъара генаваьлла веана волуш волчун. Цунах гӀо дан мила ву бохуша, цхьацца байташкахьа кхайкхам бира цо. И кхайкхам хезчи, Ӏабдул-МутӀалиби, то есть, кӀанта Зубайр, элчан деваша, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «ما لهذا متروك؟» ХӀун ду хӀара тесна витинчун хилларг? Аьлла, уьш Бану ХӀашим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпа вовшахкхийтира, тӀаккха иштта Бану Тамим вовшахкхийтира, Бану Тайм, то есть. Иза Ӏабдуллах бин ЖадӀан бохуш волчу стеган хӀусамехь вовшахкхийтира уьш. Вовшахкхетта барт бина, цара чӀагӀо йира АллахӀца. Цхьаьний дӀа а хӀиттина, хӀара наха шена зулам дина волуш волчу стаганна, цунна гӀо дийр ма ду ша, гӀо дийр ма ду вай, церан хьакъ юхадерзор ма ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпанах болчу, цунна тайпана дозаллах ду хӀара. Харцо цара лела ца яйтар. Цул тӀаьхьа цунах Хьилфул Фудул элира. Хьилфул Фудул аьлла цӀе тиллира эцу бартан. Цхьаболчара аьлла, Хьилфул Фудул алар бахьана хӀун ду, цигахьа Фадл цӀе йолуш волу стаг, Фадл бохург дика бохург ду, Фадл цӀе йолуш волу стаг кхоъ вовшахкхийтира цигахь аьлла. Иштта цундела аьлла, цхьаболчара шайна тӀехь доцуш долу хӀума, иза шайна тӀе а лаьцна цунна гӀо дарна, цунах аьлла, аьлла. Муха делахь а, Хьилфул Фудул аларца бевзаш бу и барт. То есть, цу стеган хьакъ юхадерзор ду аьлла цара бина барт бу-кх иза. Цунна динарг зулам ду, цунна хьакъ юхадерзор ду аьлла. Цара цул тӀаьхьа и Ӏас бин Ваил волчу дӀа а бахана, цу стеган хьакъ хьа а даьккхина, дӀаделира цара иза цуьнга. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъа лаьцначарах ву цигахь. Цигахь иза гуламехь хилла ву вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара аьлла: «لقد شهدت في دار عبد الله بن جدعان حلفا». То есть, эцу Ӏабдуллах бин ЖудӀан, цунна хӀусамехь, эцу вовшахкхеттачарна юккъехь вара ша. «لو دعيت به في الإسلام لأجبت». Бусулба динехь иштта вовшахкхетар хилча, цига а жоп лур ма дара ша, гӀур ма вара ша цига бан. Иштта болу барт пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, безаш хилла цу хенахь а, пайхамар вина АллахӀ Дала ваийтинчу хенахь а, хӀунда аьлча шена зулам хилла волчу стаганна гӀо дар ду цигахь, хьакъ юхадерзор ду цигахь, зуламхо сацор ду цигахь. Ткъа цу хенахь а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къона хилла ву иза. Къона иштта цхьа стаг къонах веш долуш долу хӀуманаш шадерриг тӀеӀитталуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀемаш а, халонаш а, тӀаккха барт хилар а, тӀаккха лераме хаза хилла долу гӀиллакхаш а, и шадерриг а хилла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. И цу хенахь дуьйна и хилла долуш долу, и дикалла, АллахӀ Дала пайхамар вина ваийтинчул тӀаьхьа, кхин а чӀогӀа тӀекхетта-кх иза пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен хиллачул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа тӀекхетта-кх иза. Нахана юккъехь барт бар дезар, шинна юккъехь барт барна шен дозалла долуш ду. ТӀаккха АллахӀ Дала барт бар, иза дика ду-кх аьлла, хьахийна а ду Къуръан чохь. Иштта и барт баре бусулба нах тӀекхайкхина а бу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хӀуманаш пайхамарна тӀехӀиттийла ду, иза пайхамар вина АллахӀ Дала ваийтале хьалха. Къона хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀулам, гӀулам аьлча, 15 делахь, я 15 кхача делахь, иштта йолу хан ю-кх иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь дакъа лаьцна иза. Цара хьа а кхайкхина хилла иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойту вайна, и къона волуш дуьйниг а, наха лоруш, иштта йолчу метте кхойкхуш хилла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. والحمد لله رب العالمين.